Ngipli chok dada phisita kose kormi aphan pini arni anta nep ingnang pon long lelang lapen Bokaghat police station atom pen a hemalong anta humri dam delang kedamtang phaikuni ni phain kora pli arni kareng rong pharpi aphan inut adivasi kose kormi kelangrem kelang ropaputhak alam thek SA KSYC pen chenglok ong tung atum Bokaghat police station along kose kormi aphan lamhoi Pidamlo seta pini arni anta kose kormia phan nep ingnang pon pelang kose kormia phan nep ingnang pon etluma nep ingnang pon pelang mapu lamding road KSE mati sumit timong lapen Bokaghat KSE Guwahati KSE tumpen Bokaghat police station OC phan arjudamlo Bokaghat police station OC pen ke than pon ke nep ingnang pon long lelang lapen ahemarit alongta damdelang pusi nang thandun Bangsola maputhak Karbiang long arat matik Karbia radatum do clip jima ing samri jima ke mopor ani nangkile hut birta achataya long pen arjupon long po nonapor ke Karbia radatum kamunthi ke parsik nangji kenang sot apangsi nespas Karbiang long kilang arado an hostame kaike nang kilang don weratum hostame apangsi kardong pajelo nasi ani kang sam lapen adat kai kis tame me henu abirta nai paklang bom son thak si pini resas tame na tumhane paklang i phansi non lidak arjap tanglo non kopi posi ni lidak karjap nang kogma pulotang teke damtang apor November ni phai ingkoi rapli arni alangli kareng rong pharpi aphan alangli kareng rong pharpi alangli chujor cholang don aphan alangli kisak piet la so puthak pini ata judje pleng ple lase alangli phan la so hormu kisak piet adang phuamen pulotang te lage kusik kormi Lalatang te konan lo pulatang te lake Golaghat district ke parlo lake subjury market adung malo lase labang so puthak pini nitum dadak Bokaghat usi long tamin tum chingki lo chethan lo ke dam tangpor chingki chethan lo tame pini ang bong tamin tum chingki ke chethan pon lase alang nitum do dadak dipu pen salang nitum wang lo sumit timung SA tum lo lamding route atum lo lapen la GGKSA alang listung sitame dolo nasi alang listung ko pipi ang deng sinon kacing kilo ma kacit hanlong ma nasi ang ton pen nili nang paklang mo pen arjibon po pini nang litung nili men thari borli engleng nili JGKSA along social service secretary siklem gom lapen dak Bokaghat long sitame nili prangge lapu president ar president me ki dang lo asi pini li thot sitame nani to lapu president ahin sitame pachini lo jebi posini tom dang ki homina kokma Lapin ke damtang approach tame nilihin ben sitame Karbiang long arada phan pachini pon lo je dak FIR bipon lo halaso FIR bipon de da phi pinian ke tini ni thom ke chogik lo sitame inut kosi kormi alang phan onda nep thek thela kopi posin nonanda lapuan ke pangkri be posin nep thek thedat nirtum Ladak Bokaghat usi duman alang ni phan arjulo nani tum alang mithem homri dam lo ma sitame alang ipu pilo homri dam dila lapen ke kaprek tuman ke pressurized pihinu ande lada pin tumar julo de location track koson lo suiso pusin nangi pudun te suiso pulo nang te alang ni hemta do thek konani do thek alang pulo nonanta inquiry thek thidat ke nasi niltum ningduk je nitum Karbia akhai song dombang lo je tadak FIR ki pi tum ta dolo pusi non bokole Bokaghat osi panel tum manang than sistame pini an nithom choge sistame laso ajuntu ke sabang ke nona ta arrest long lela lasin nonil tum non het jong Bokaghat osi panel tum chingki long lo je alang leli tum phan than teng kulote alang li phan phone of check la pen track long lela pusipu lasinil tum dak doan pini dak ka chetong doan pen osi sar phan than dak lo je juntu laso ke sabang prabjin pen nep ingnang nang ji athe laso ahormu ke bang jilang apor ka vedet ji phan nilitum Karbilo Charlie song pen penangan osi phan pressurized mate than pachini tegang lo je jongsi ke bang jilang apor jongsi arrest relang la pen nonon tala so teng kulo putang te litum ke bang je por bang ke litum Karbilo Charlie song pen bang ke sodak ji song pona kokpo dak usi phan karju pon bang la lo je labangso kusik kormi phan joy si arrest rek ma labangso puthak salang tum arjupon lo lapen larang tu FIR pilo lasi labangso alama puthak atum yata nelirang lo je labangso real video bang long nangji pu sa atum nang pudon lapen atumi pielo stame non ponta ni thom chokedan ta labangso si kormia phan arrest relang
la pen ahem long ta damde pusi pula tum la sila prabjin pen la puson karbia phan kelang rop mane kiduga pot pen ajo ini sila puson ma pusi matha me melo je lap son prabjin pen alang liphan keres nang ye phansi non nitum lausi sarapan pukang lo la si prabjin pen alang tum eres pu pusi ning thelo